Mae'n pwysig I fi oherwydd dwi ddim yn credu mewn Duw. Ar ôl mynd I ysgol Sul yn y Cymodd, pan o'n i'n tuag at 8 a 10 oed, rhywbeth fel yna, ac yn gwrando ar storiau yno am dechrau byd, Duw wedi creu y byd ac ati, a baban Iesu yn cael ei geni, ac wedyn ar ôl marw ail fyw a mynd lan i'r awyr rhywle. Oedd e'n amlwg I fi pan o'n i'n 12 oed neu just ar ôl hynny bod ddim yn wir. So os ti ddim yn credu mewn Duw, beth arall sydd â ni? A mae'n pwysig dwi'n meddwl cael rheolau I fyw. Os ti yn meddwl, wel, dwi'n gallu byw heb Duw, ydy hynny yn golygu bod ti'n gallu gwneud unrhyw beth I moyn? Wel na, wrth gwrs, dyw e ddim. Mae rhaid bod yn aelod o'r cymuned ac aelod da. A blynyddoedd wedyn nes I ffeindio y Cymdeithas Dyneiddus Prydain. O'n I yn Llundain ar y pryd ac just ffeindio fi hun yn tu allan swyddfa nhw. Es I mewn a siarad ac dyna sut ffeindies I am dyneiddiaeth. A beth ydych chi'n disgwyl I gael Cymdeithas Dyneidiaeth yng Nghymru? Beth ydych chi'n disgwyl gael ohono fe? Wel, fi moyn codi y profil, achos fi yn gwybod yn iawn bod yn y Cymoedd nawr, enghraifft yn y Rhondda, yn Cwm Rhondda, mae rhywbeth fel 200 o bobl yn mynd i'r capeli, sy'n isel iawn. Os ti'n cysidro 50 mlynedd yn ôl neu 70 mlynedd yn ôl, oedd cannoedd o capeli yn bob cwm. A nawr maen nhw'n diflannu. Fel wedodd rhywun wrth fi, a ffrind o Loegr yn dod ac yn edrych arnyn nhw I gyd, the Welsh over-invested in chapels, didn't they? Wel, na siŵr. Fi'n cwrdd â llawer o bobl yn Gorllewin Cymru, lle fi'n byw nawr yng Ngheredigion, sy'n mynd i'r capeli, a maen nhw'n weud wrth fi, dwi ddim yn credu. Wy'n just mynd, achos mae fy rhieni, atho nhw, a fi wedi bod yn aelod o'r capeli, o'r capel ers Llandundod, a mae'n rhywbeth mor pwysig yn y cymuned, a mae'n pwysig, na siŵr. Beth fi'n gobeithio ydy wneud y pwynt wrth nhw, ydych chi'n gallu bod yn person dda ac yn aelod o'r cymuned heb credu mewn ysbrydion. A bob math o diw yn y byd, ysbrydion I fod I. O'n i'n edrych ar y teledu wythnos diwetha addysg yn De Korea, yn Seoul. A gwlad Buddhist yw e. A mae'r cannoedd o mamau yn mynd bob nos i'r deml a canhwyllau ac yn gweddio i'r diw o arholiadau. So mae plant yn mynd I pasio arholiadau. A mae cannoedd yn mynd bob nos am oriau. Ac yn Japan mae diw ar gyfer driving tests. Yn Japan mae diw am pob beth. Wel, wrth gwrs, ydych chi'n gallu gweddio yn y wlad yma, neu unrhyw le yn y byd, am unrhyw beth I moyn. Ond y dyneddwyr yn credu bod rhaid I chi fel pobl yn gweithio pethau mas yn meddwl dy hunain. Ar sail beth ydych chi'n gwybod sy'n iawn a sy'n reit.